te whātālofa whawhelo i atu le pa ia maualunga o sia tātou nu. Ia tainane fo i le whaafonga tāpuai. A le mamalu o Samoa ia olo o mai moa ina le nei whaasalalaunga. Bi ia le alofa ma le anga le lei o le atua. Ia ua tātou o lia manuia le nei tae au o le asasa o le Toetu Malumalu le tātou o li i o Yesu Keriso. O se tā penanga whaale anganga fo i le nei a wā se upu fola mo i tātou. E tu sai mo le mta upu o le Tusi Faitau Aso o le nei asasa. Tau ina ia manuia lau whaafonga. Sia tātou te tala. Lo mātou atua lo whai. O mātou whanau na watu i la ua whio. E ni vaenga o lo wasasapa ia. Se ia whio ifu. E te tauto lua ina le upu fola o le nei asasa. Ina ia pai mai o mātou loto ma wha moe. Le whi au o le Toetu Malumalu lo mātou o li o Yesu Keriso. Ia sangata pena ina ai i mātou i la le whātuatua. E ala lava i a Yesu. Amen. O le launga i le suafa mamalu o le atua le tamā le alo ma le ngā pa ia. Amen. O le Tusi Faitau o le nei asasa. Lo maua le Tusi Apaula i le Ekalesia Roma o lona mta upo e ono. A le whai upu mua e whaangata i le whai upu sifunu ma le wha. A ua filifilia e whai mamatua le whai upu e lima. A wā a whai ua whaatasia i tātou i le whaatusa i lona maliu. E whaapea fo i tātou i lona Toetu mai. O le autua mai whaunga o le nei asasa e le o le malosi. Not by power. I le whaasofa le nganga o le aso maliu. Sa tātou mai whau ai le o onga Yesu i le loto whaamangalo. Na ia o ao mai ai i lunga o le sātauro. Na filifili ai le ali e whaamangalo e ui i le tāla whea ngai o mea na whai i a te ia. O le ute o lea o onga. Ia sangata pena ina ai i tātou whaaleanganga. Mo i tu aso e oso whai mai ai le loto ita ma le loto tinga. Ia tau ave e whai mau penga le tangata whaatuatua. E tali atu ai i ia whaalongona. Le wala au o le li. Lo utamae. Ia e whaamangalo ina atu i a te ilantou. A wā ua lātou le i loa le mea ua lātou whai. A ua maumari e se atu le ao pō uli o le whaavau ma le loto whaanoa noa. I pua ngā o ngā onga na whea ngai mai Yesu. Atoa ai malona maliu. Ua mau e se atu whōlinga sā wā o le tuunga mau na tanu mia ai o ia. A wā o le aso o le tae ao le Malumalu. O le aso ua tuufua ai le tuunga mau. Ua Toetu lo tātou oli. Ma ua whaatūlanga mai e le Tusi Faitau Aso mo i tātou i le nei aso. Le aoa onga le apostolo Paulo. E whaatatau i le winga o le maliu ma le Toetu o Keriso mo le tangata whaatuatua. O le mta upu le nei ono, o le Tusi a Paulo i a Roma. E aona whaitau wina whaatasi malona mta upu e lima. O lo ta oto i le tuu whaatasinga o mata upu nei e lua. Le mata upu sili a Paulo e winga i le oti, ma le Toetu e ui ai le tangata whaatuatua. Ma o mai le oti i le tangata ono o le angasala, na whaapo ngai le urua i tangata. Ma sa noa tia i pēr le tangata i le malosi leo le angasala, e tau atu i le oti. Ae le i tupu le mea lea ua tupu i le tae ao le Toetu.
Sa ta fili sau noa le malosi o le angasala e whaapolonga le tangata. Awa sa le ai se whaamoe moe o se Toetu I tu atu o Yesu. Ua nei. Ua motusi e Yesu. Whaamau malo losi sa noa tia ai le tangata. Ua sa e Yesu ma whaamaluluina le pule le angasala ma le oti. Ua tongo le whaamoe moe fou mo le tangata. Ma o le mea ua whaia e Yesu e tusa ma le onga Apaula. E afua mai le lofa tu noa o le atua mo le tangata. O mea na fua ina e le atua e leo se mea na tupu fua. O le ola fou ma le whaamoe fou ua maua e le tangata I le Toetu o Yesu. Ona o le lofa tu noa o le atua. Lona winga, e leo se maa losi o le tangata, po o sana a mia tonu, na te maua ai le Toetu. A o lea lofa tu noa o le atua, ua tino mai le toe soifua o Keriso. Lea la lui e Paulo le Ekalesia I Roma, ina ia ola o ni tangata o le Toetu. So ia le a mio wha tangata oti. Tuu le ola wha tu ngamau. A ia ola e tusa ma le lofa tu noa, ua wha sa o loto ina ai lantou. Se ale winga o le mea. La fua ile anga sala. Le anga o loo tau ma whai lava le ti a polo e no noa le tangata. Ma sai ina ia pule ai pēr le anga sala ma le oti. O le ola wha Toetu e a mata I le sala mo. Ma fuli tua ia mionga wha tu ngamau. Ai o pongi le wha moe lea ua uma o na asa ina e Yesu Keriso. Ma o le whafangu lea le tara le lei, mo I tātou I le nei aso sā o le Toetu. Ia tātou wa mi o wha Toetu. Ia tātou wola wha tangata o le Malumalu. O lo fi nau mai lava le ti a polo ia sei tia pēr I tātou le pule le angasala. A ia tātou fina finau I le wha tuatua. Ia sala mō mai angasala. Ma ia tutu mau I ala ua wha sino mai mo I tātou. Wala o le alofa. Le wha maoni. Le loto wha maangalo. Le anga malu. Ma le ona sa. O nisi nā o winga. Wha tangata o le Toetu. A ia tātou manatua le ausoi. E le mawhai I so tātou lava malosi. O na whātou I lalo le pule le oti ma le angasala. E le ngā whatia I sa tātou wā mio tonu. Tusa lava pe ua fōlinga ua māo ai. O na maua ai so tātou Toetu tū mai o tātou tū ngā mau. Ai ua tātou mawhaia. Ona o le alofa tū noa o le atua. Ua tino mai e ala I le Malumalu Yesu Keriso. O le whātua tua I le Keriso Toetu. O lo tātou a wai whaatasi lava lea maia I lona Malumalu. E tanu mia I le pule le angasala. A e whaatu wina ma le Malumalu I le alofa tū noa o le atua. Na o a ewa fine I le tae o pō lava. E asi I le tino oti na lātou tuu I le tuunga mau. A e whaiane le upu le angelu. Se a le mea tau te sa ili ai le ua soi fua I e uoti. E le oi I nei o ia. A ua tū. Ia manuia le whamana tuina. O le toe soi fua Malumalu le tātou wali o Yesu Keriso. Mai le oti ma le tuunga mau. Amen. Toetu no wali
tali tonu o toma, le tasi